bato. Hanggang maubos yan. Bato, pick ha. Kung sino manalo, tusok sa kabila. O, game. James versus Kleng. Tan, tabi ka dyan. Game. Bato, pick. Oh, tusok. Yan! Go! Dapat sa ilalim. Yes. Ilalim sa ilalim. Thank you. Go! Matupik na. Bato, pick. Hanggang maubos. Sabihin nyo kasi kanta bato, pick. Isa lang. Go! Topic. Set, go. Bato. Naligo ah, para palitan na ka. Bato. Ano ba yan? Sabay kasi. Bato-pic. Bato-pic. Iko. Bato-pic. Wala. Thank you. Hindi mo nabubutasan eh. Ano ba yung butas mo? Yung toothpick na kasi may balik ko sa dulo. Bato-pic. Bato-pic. Bato. Bato-pic. Parang init ah. Yan. Gogi sa puso. Tulungan nyo rin. Nasut lang. Kikilitin nyo. Wala eh. Bato. Aligo. Bato. Hawakan lang. Alay ko. Bato. Alay ko. Wala nang malakas. Ano na ito? Ano na laliban mo? Laliban mo dapat. Laliban mo. Wala mo naman kasi. Laliban mo. Laliban mo. Ano laliban? Parang iso. Wala ba? Laki. Sige. Pitig. Bisa mo na. Bato. Pitig. Hindi ko sa puti ito, Deg. Okay, talo na si Kleng. Naligo na ako. Karama ko, pwede. Sabon. Game. Aya versus Nong. Bato, pick. Go. Puntay. Iyan na mo. Kanta kay Bato, pick. Bato, pink. Sige, pantay yung kaya ayo. Yung magos. Bato, pink. Bato. Ah, tibil sa mo. Sabog ka na. Sabog. Yay! Tibil sa mo. Dami ka na, Pink. Ano din mo nagkakang sabon kasi? Ay, hindi ko makita. Go. Dama na. Laki ka nang nanago. Talo si Nong. Nasaya. Sabog ka na. Tagbulong. Game. Jazz versus Daryl. Bato, pick. Lang kasi. Kanta. Bato, pink. Tig mo na kayo mo. One shot. Bato, pink. Ano wala kasi nagyan eh. Bato, pink. Okay lang yun, Ting. Bato, pink. Tabo na muna dyan eh. Bato, pink. Wait lang kasi. Sabay kayo. Bato, pink. Bato, pink. Bato, pink. Sarap. Bato, pink. Sama yung kiligin. Bato, pink yan. Bato, pink. Hindi na makakinig. Bato, pink. Talo na si Jazz. Talo na. Abo ng puta. O, taas na. O, game. Chloe versus Tonel. Sabon pa ako. Bato, pink.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.